Metsa Components on siis mööblitootmisettevõte, kes tegeleb siis massiliselt mööblikomponentide ja valmismööblitootmisega. TNC Component siis saab täna tööd üle 140 inimese. Kliendid on enamasti Skandinaavias, eesmärk on laieneda rohkem ka Põhjamaadesse. Täna me toodame põhiliselt köögimööblit, garderoobe ja vannitoamööblit. TNC Componentsil oli suur õnn leida endale koostööpartner Rootsis, kellega me saime koos minna edasi innovatiivse tootearendusega ja nimelt plikkmööbli tootmisega. Tema kokkupaneku kiirus on 6-10 korda kiirem. See tähendab seda, et mööbel käib kokku ilma erilised furnituuri kasutamiseta ja tema logistiline CO2 jalajälg on tunduvalt väiksem.